Доброго вечора, Hayırlı aqşamlar. Сейф АТР. Продовжуємо марафон на телеканалі. І в рамках марафону Прайм о 20-й годині. Сьогоднішній гість керівник державного підприємства «Медзакупівлі України» Арсен Жумаділов. Hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız. Amma bugünki lafımız iç de sen esas işnen bağlı degil. Laf ettik, ilâclarnen alıp-satuv meselesinen olmaycaq. Keçken afta efirlerge çıqtım başqa kanallarğa ve o başqa kanallarda çıqışım milliy areketniñ, Milliy Meclis ve yerel akimiyetlerniñ keleceginen bağlı edi. Bir çoq beyannameler demek işittim. İşte bu kelecegi aqqında laf etsek, bir sözün, bir sözünden başlayıq. Bizim imkânımız bar bu meclislerni, yani öz milliy akimiyetimizni yañıdan canlandırmaq, yani restart degenin, yani canlandıruv meselesi. Bundan nasıl köresiñ şimdiki işğal vaziyetinde bularnıñ canlandırmasını? Men, evet, kerçekten de çıqtım efirge, tek bir kere oldı, o da ne içün, çünki anda Qırımdan çıqqan biri anda çalışa, Paşa Kazarin, ondan kelme bir davetname bar edi. Aslında bu tür, bu tür efirlerge çoq çıqmamağa tırışam. Şimdi ise sen çağırdıñ, seni de çoqtan tanıyım, onıñ içün çıqtım. Menim o vaqıt o efirde aytqan fikrimin eki parça, eki parçağa men şimdi ne böleyim, ne manağa bu şeyni ayttım. Birinciden, ne içün bizge olarnı canlandırmaq kerek? Ekinciden ise, nasıl? Mına ne içün, yani maqsatlarnı şimdi ne köz ögüne alsaq, Vaziyet belli, o ortada. E, biz 30 yıldır Ukrayinanen oğraşamız, Ukrayina devletinen ne taraftan, mına kel, Ukrayina devleti bizim halqlarımıznı tanı lütfen. E, bizim mına qanun leyhalarımız bar, Anayasağa deñişmelerni güzel-güzel azırledik, em de kerçekten de güzel-güzel, men o işin bir, yani bir bir parçasını, yani men de alıp bardım, oğa qatıldım, qoşuldım. Parçasını degende, esas işni alıp barğan ediñ. Eñ azından Anayasa deñişmeler leyhasınıñ müellifi desek. Qoşuldıq demem mümkün. Aytacağım, 30 yıl şimdi keçe yatır, mına bu yıl olacaq. Belli ki, Ukraina devleti şimdi biz ya ya akimiyettemiz, ya mualefettemiz, tanıma, tanımaycaq, tanımaz. Ne içün öyle? Onı da endi kerçekçe onı köreyik, çünki Ukraina devleti Ukraina halqınıñ bir devletidir. Ukraina halqı, sağ olsun, maşşalası bar, asırlar devamında yıllarca küreşti, özüne bir devlet nasıl da olsa qazandı. Şimdi ise cenkte de buluna, bu devletni saqlamaq içün. Bayağı pıtraqlı bir vaziyet, amma nasıl da olsa Ukraina devleti bar, Ukraina devletini qurdı ve ne içün şimdi Ukraina halqı o qadar yolnı keçken soñ da Başqa bir halqqa, mınasa, o halq ne istese, nas özüni körse, şimdi alıp da berecek. Ne içün? Yani mantıq yoq. Şimdi olar, men çoq oquyım, mına, bazıları endi olar belli zamanda olar akimiyette ediler, Akimiyette olğanda bizim haqlarımıznı tanımaz ediler, şimdi ise ya mualefetteler, ya da asla siyasette degiller, şimdi güzel-güzel laf eteler, amma olar şimdi endi devlet erbapları degiller, olar devlet siyaseti içün mesül adam degiller, olar şimdi aytalar, mına qırımtatarlarnıñ halqlarını tanımaq kerek. Ya ne içün siz tek şimdi onı aytasız? Çünki olar devlet içün mesüliyetli olğanda Qırımtatar halqı haqqları içün yapmaları bir şey mümkün degil edi. Men, men böyle bir fikirdem. Ne içün? Çünki bu başqa bir millet, qırımtatar halqı. Endi bizge ne yapmaq kerek? Bu haqlarnı bizde bar dayın kerçekleştirmek, amelge keçirmek. Yani, meselâ, biz deymiz, biz bir halqmız, e, biz bir halq olaraq öz qaderimizni, taqdirimizni belgileme haq. saibimiz, e, yani pravo na samoopredeleniye saibimiz, e, onı kerçekleştirmek isteymiz. Nasıl? Qırımda. Nasıl bir şekilde? Keliñiz, onı laf eteyik. Kimnen? Bütün dünyanen ve, elbette, Ukraina devletinen. Ne içün Ukraina devletinen? Çünki bugün de bugün, yıllar devamında öyle oldı ve öyle de olacaq, ve öyle de qalacaq. Ve qalması da, doğrusını aytqanda, mantıqlı ve bizge faydalı, Ukrainanen beraber olacamız. Kerçekten de Ukrainanen beraber olacamız. Ne içün öyle? Çünki coğrafiya olacaq, ne, coğrafiya ceetinden e, em de başqa sebeplerden de bizge Ukraina devletinen, halqınen beraber areket etmege kerçekten de faydalı, mantıqlı bir şey. Ve demege ki, mına biz bir halq olaraq Dekolonizatsiya yoluna çıqtıq. Bizler zamanında bütün başqa halqlar ve milletler dekolonizatsiya yolunı keçkende, bizler o vaqıt bek ağır bir bir alda edik, müşkül bir alda edik, sürgünlikte edik. Onıñ içün onı onı kerçekleşip olamadıq, ondan faydalanıp biz olamadıq o yılları. Amma şimdi ise faydalanmağa isteymiz. Ukraina devleti, biz sağa muracaat etemiz ki, buğa lütfen yardımcı ol. Ne taraftan? Çeşit diplomatik, siyasiy, media velâhre ve saire. Yani olarnen çıqmağa biraz başqa bir formatqa ki, biz olarnen laf etemiz. Yani biz olarnıñ içine kirip de bir şeyler soraymız, isteymiz, olarnıñ siyasiy yaşayışlarınıñ bir parçası olaraq degil de, biraz başqa bir subyekt Şimdi, demek ki, bizim siyasiy şahıslarımız olarnıñ siyasiy parçalarından çıqmaq kerekmi? Meselâ, Emine Ceppar muavinlikten yoq, yoq, içinde qalalar. Ebet. Çalışsınlar, mencesine bek büyük bir iş yapalar, Emine hanım da, başqaları da. Millet vekilleri. Millet vekilleri de, olar anda Ukraina vatandaşları olaraq çalışalar. Ukraina vatandaşları olaraq, aynı vaqıtta qırımtatar olıp, olar büyük bir tecrübe qazanalar, olar kerçekten de bir çoq yahşı, keyfiyetli bilgige saip çıqalar. Soñ bütün bu bilgiler ve tecrübeler olar bizge de qısmet olsa kerek olacaq. Amma olar halqnı temsilcileri olaraq anda çalışalarmı yoqmı, bu başqa bir sual. Halqnıñ halqını temsil etmek içün mandat almaq kerek. Mandat aluv pek bir taraftan qolay, bir taraftan pıtraqlı bir şey. İşte mandat aluv meselesine Saylavlarğa keçeyik. kirmek kerek. Me, me, saylavlar nasıl keçecek? Millet Qırımda, işğal altında. Saylavlar anda keçirip olamay. Meclis Ne içün? Nasıl keçirip? Bilmeyim, ya toqtañız, biz öyle qolay-qolay dogmalarnı qabul etemiz ki, soñ bu dogmalardan, yani, Yoq, menimki sual, bir yerge qaçıp olamaymız yolun olarnen. körseñiz, Arsen bey, añlatıñız, nasıl? Yoq, baqıñız, bir-eki laflar oldı, ebet, belkim törge çıqmadı, böyle cemaat arasına qoşulmadı. Bugün elektron vastalarınen, şeylernen Yapmaq mümkünmi, mümkün Yoq, degilmi? elektron bile degil. Ya, no, toqtañız, şimdi Qurultaynı Qırımda, ğaliba, ya, ne, yasaq etken biri yoq. Yoq. Qurultaynı yasaq etken yoq. Qurultay saylavları endi eki yıldır keçmek kerek. Toplansın Qurultay Qırımda. Eñ azından saylavları keçsin. Ne içün keçmesin? İnsanlardan, belki, saylavlarnı teşkil etken kim, kim edi? Yerli meclisler, doğrumı? Er köyde, er şeerde. Bu endi usul, e? Yani nasıl etip onı teşkil eteyik? Bu, bu, mına bu usullarnı endi laf etkende, mında çeşit türlü, kerçekten de, farqlı yollarnı tüşünmek mümkün. Em digital, Em poçtanen, belki, em de yani qapu-qapuğa barıp imzalarnı toplamaq. O da. Amma biraz keri qaytayıq. Şimdi bu meselede qırımtatar halqı ve qırımtatar halqınıñ temsilcileri, temsil organları. Bu savaşta, bu Ukraina-Rusiye savaşında bir üçünci taraf olmaq kerekmi? Yoq. Yoq. Biz bu savaşta halqara uquq tarafındamız ve bütün bizim ğayretlerimiz halqara uquqnen ve insan insan aqları esasında qurulmaq kerek, öyle de devam etmek kerek. Bunıñ bir şübesi yoq. Men şimdi biraz başqa bir şey añlatmağa çalışam. Biz bütünley subyektnost degen bir şeyni coya qalamız, doğrusını aytqanda, kit-kite. Men öyle körem. Mına bu subyektnostnı qaytarmaq içün biz biraz başqaca öz munasebetlerge Ukrainanen baqmaq kerekmiz. Meselâ, bizim ATR kanalımız bar. Biz mında şimdi aslında siznen körüştik, e? ATR kanalına şimdi aqça bermeyler. Ukraina devletiniñ belli sebepleri bar. O sebepler de belli, olar prozraçnost degen bir şey talap eteler. Yani ATR esabatlarını bersin ve ilâhre ve saire. Ğaliba aslında bere, amma şekillerini biraz başqaca köreler ğaliba. Menimcesine, bu quru ATRniñ Ukraina devletinen davası şimdi olmamaq kerek. Yani bu bir qırımtatar halqınıñ bir taraftan, Ukraina devletiniñ o bir taraftan añlaşması olmaq kerek ki, Ukraina devleti bu paralarnı ATRge degil de, qırımtatar halqına bersin de, qırımtatar halqı öz mına bu işte müessiselernen, yani Milliy Meclisnen vasıtalı Bu paralarnı soñ ATRge bersin, onı esabatqa onı Qırımtatar halqına esabatqa çağırsın. degende kimge qırımtatar halqı şimdi? Milliy Meclisimiz bar, mında Kiyevde nasıl da olsa çalışa. Bu paralar bu paralarnı bu paralar içün cevap berecek Milliy Meclis olsun, meselâ. Ve u soñ ATRden sorasın, sorasın esabat, sorasın cevap. Ne Milliy kibi yayınlar? Meclis resmiy tanılğan bir qurum degil, doğrumı? Yoq, öyle degil. 2014-te Milliy Meclisni qırımtatar halqınıñ temsil etken bir organ olaraq Ukraina devleti tanıdı. Bir rezolütsiyadan keçti. Postanovadan, amma, postanovadan. Amma o postanovadan soñ ne qanun, ne bir şey qabul etilmedi. Bir şey olmadı, ebet. Ukraina qanunları boyunca, Ukrainanıñ qanuniy mına bu bütün ceette, ebet, bu bir yurosoba şimdilik degil. Amma aynı vaqıtta onı tanıdılar Ve iç bir şey yasaq etmey Milliy Mecliske bir qarar almağa ve demege ki, bütün finansnen bağlı olğan meselâ, sualler ve meseleler mına udır, budır, şudır bir ne yurosobanen bağlı olsun. Ve Milliy Meclis onı bir de bir ne çare tapıp onı qursun. Meselâ. Meselâ, yani Milliy Meclisniñ mıtlaq tanımağa kerekmi şimdi resmiyleştirmege? Yahşı olar edi, amma tanımazlar, çünki bu bir bu bunı bir ayrı qanunnen onı qabul etmek kerek, ayrı bir qanunnen Milliy Meclisniñ statusı peyda olmaq kerek. Ve, meselâ, eskiden de Qırımda Qırım vaqfı çalışa edi. Qırım vaqfına Kibi bir şey. Şimdi Ukraina devleti qaysı qanunlarğa köre bu Qırım vaqfına bu aqçalarnı ayırmaq kerek? Yani qanunğa, yarın bir kün yine çıqalar, qanunğa köre bu vaqflardan biridir. Yani Ukraina qanunlarına köre tasdıqlanğan bir vaqıftır. Yani o vaqfıñ altında ne bir resmiy meclis Sözü yoqtır. Ne içün bu vaqıfqa aqçalar ayırılmaq kerektir? Bu kene de, baq, qanunlaştırılmağan bir şeydir. Yani bu meseleler kene de böyle nasıl yapılacağı kimse añlap olamay. Onıñ içün nasıl degende, nasıl degende onı eşitmege isteyim. Baq, öyle bir şey aytayım, men şimdi devletnen nasıl da olsa sıqı çalışam. Ve sen bu yayınnı başlağanda ayttın, men belli bir devlet şirketinde çalışam. İnan maña, Kerek olğanda ve adamlar istegende, siyasiy irade olğanda, qanunlardan tış mına bir ne yapalar, bir istisna yapalar ve deyler, mına bu tür munasebetler bu qanunlar tübüne kirmey ve bu qanunlarnıñ küçü mına bu munasebetlerge nevalidno, e, yani keçmey. Eger siyasiy irade olsa edi, onı da yapmağa mümkün olar edi. Bu bir, bu bir, işte, bu bir, bu bir aksioma, taşta netilgen bir şey degil. Onı Arsen bey, şimdi deñiştirmege siyasiy mümkün. iradege kelgende, siyasiy iradege köre Kuşmanıñ vaqtından Yuşçenkoğa qadar Meclis işte sanki tanılğan kibi Cumhur reisiniñ yanında bir aqıl tanışma, istişare organı kibi tanılğan edi, doğrumı? Yanukoviç onı soñ deñiştirdi. Siyasiy iradege köre ATRniñ işte Yatırımları da dört yıl aslı iç bir deyik yarışsız, şeysiz keçti. 2016-dan yirmige qadar işte aqçası berildi. Siyasiy irade de ola, de olmay. Ükümet degişe, ükümet degişken soñ, şimdi men añlağanıma köre siziñ teklifniz Ukrainada qaysı bir ükümet degişsin degişmesin, bir qurallarğa köre bu iş alıp barılsın kibi olması. Onıñ içün onı sorayım. Şimdi qanunlar qabul etilmese, bu siyasiy iradege işanmağa pek pek bilmeyim, çare qalmay ğaliba. Yarın başqa ükümet kele, yarın başqa cumhurreis kele ve kene de bunıñ başından başlamaq kerek ola. Yahşı, tamam. Qanunlarnı qabul etmek kerek, doğru. Amma biz kerçekten de ne içündir, mına keliñiz, mına bunı, mına bunı laf eteyik, ne içündir biz kerçekten, mına biz qırımtatarlar, bugün de bugün, olar yarın-öbürs kün qabul etilecegine, doğrusını aytqanda, işanmaymız. Olarnı ne zaregistrirovali bile, olar şimdi parlamentte degiller bu qanunlar. Biz özümiz qırımtatar halqı olaraq onı talap etmeymiz bile. Qaç yıl endi keçti, ne içün o olmay? Ne içün o olmay? Biz sanki biz laf qattıq, mına, 2018-de ğaliba, mına bizde bar mına bu ne metinler, ondan soñ, ondan soñ bitti, qurup qaldı, yani İç bir şey yoq. A siz bu işniñ içinde ediñiz, sizge daa qolay cevap bermege. Ne içün qatıp qala, ne Çünki içün biz Ukrainanıñ siyasiy yaşayışına kiremiz, kirişemiz ve belleymiz ki, biz anda onıñ içinde olıp, bizge kerek olğan balıqnı tutıp olarmız. Tutıp olmamız. Ve bizim bazı vatandaşlarımız anda kirgen soyları, olar kerçekten de sağ olsunlar, büyük bir şey yapalar. Amma nasıl olsa milliy organlarımız çalışmaq kerek bu arada ve bizim siyasiy kollektiv irademizni, menfaatlarımıznı temsil etken tek bir organ bar, o da Qurultay Milliy Meclis. Amma bu soñki yıl, eki yıl elverişli bir vaziyettemiz. Meclis reisi ilk sefer iç bir siyasiy taqımğa qatılmayıp, siyasiy işniñ içinde degil, doğrumı? Yani Yuqarı Şuranıñ tışında da. Bir taraftan zor mesele dedik, amma şimdi laf etkende olıp çıqa ki, bu belki qolaylaştıra meseleni. İç bir kimsege bağlı olmağan Meclis reisimiz bar. Demek ki, talap etmek içün daa qolay vaziyettemiz şimdi. Teoretik olaraq e, amma kerçekte amelde öyle olmay. Öyle olmay, ne içün? Çünki biz, biz özümiz buğa soñuna qadar işanmaymız. Biz belleymiz ki, bizde, bizde akimiyette olğan bizim vatandaşlarımız, olar işte bizni temsil eteler, olar ne yapsalar qırımtatarlarnıñ adından yapalar. Olar ise belli siyasiy taqımlarğa qoşulalar. O siyasiy taqımlarda bazı qurallar bar. Bazıları prezidentni tenqid etmey. Bazıları tam tersi tek onı tenqid ete. Bazıları tarafsız qalmaq kerekler bazı meselelerde ve ilâhre ve saire. Ve soñ biz mına bu oyunlarğa kirişemiz, olarnıñ içinde qaynaymız. Yani olar yani kerçekten de yahşı, çoq büyük bir tecrübe qazanalar ve ilâhre ve saire. Amma aynı vaqıtta mına bu, mına bu akimiyet ağırlığı Milliy Meclisten çıqa. Ve bam-başqa kabinetlerge kire. Ve ukrainler de, Ukraina devleti öyle de belley. Eger de bizim yanımızda biri olsa, onıñ adı qırımtatar, eger o siziñ aytqanıñız yahşıdır dep aytsa, demek ki, o yeterli. Şimdi, Allahıma köre, nasıl demokratik cemaatlarnıñ usulı bar, küçlerniñ ayırılması kibi, şimdi qırımtatar milliy meselesinde de mandatnıñ ayırılması kerek. Sen milliy halq adından, halqnı temsil etecek olsañ, siyasiy taqımlarğa kirmeysiñ, siyasiy taqımlarğa kirmek mümkün, amma o zaman halqnı temsil etmeysiñ, doğrumı? Yani şimdi, meselâ, Olsun yarın bir kün Yuqarı Şuranıñ yañı saylavları olsun, farqlı-farqlı taqımğa kirgen insanlar halqnı temsil etmemek kerekler, doğrumı? Olar özlerini temsil eteler, olar olarğa rey bergen vatandaşlarnı temsil eteler, halqnı temsil etken Milliy Meclis. Yani bunı kerçekten de keliñiz tanıyıq. Bir kimseniñ canı ağrımasın, belki de ağırar, Amma ağırmasın. Bu bir kerçek. Biz ise mına bu oyunlarğa pek çoq aldanamız. Bek çoq aldanamız. Mına qaç yıldır endi takip etem, baqam bizim siyasetimizge çetten çoqsu vaqıt. Bizler daima bir de bir siyasiy konyunkturanıñ esiri olamız. Yani şimdi eger biz muhalifette olsaq, demek ki, bizim vaqtımız degil. Eger de biz akimiyette olsaq, biz öyle bir qol tutamız o akimiyetke ki, oğa qolaysız bir suallerni soramağa istemeymiz. E, çekinemiz, tartınamız. Deymiz, bu adam şimdi o qadar da çalışa Ukraina içün, yani keliñiz onıñ vaziyetini şimdi kerginleşmeyik. Keçken aftamı, yañılmasam, yoq, keçken, ondan da evel, 26 ğaliba, bu Qırım işğaline qarşı çıqqan künümizde, 26 fevraldemi, İlmi ağa Ümerov edi bu studiyada ve İlmi ağa dedi, bizim cemaatnıñ 2007-de, yani Yuşçenkonıñ eki yıl saylanğan soñ biz işittik ICTV kanalınıñ efirinde, yani bu milliy egemenlik deklaratsiyasından, yani egemenlik, ne deyler, suverenitet, da, natsionalnıy suverenitet deklaratsiyasından vazgeçseñiz, o zaman yani devam etermiz işimizni, o vaqıtta canımız pek ağırğan edi bir milliy olaraq. İlmi Ahadiy biz o şeyni daa bir-eki aydan soñ eşittik, 2005-te. Men şaştım, yani demek Meclis Bağçasarayda Yuşçenkonen körüşti ve 2005-te ve Hansaray körüşünde o vaqıt men deyim, yani niçün o vaqıt belli olmadı, millet o vaqıt işitmedi bu meseleni. Yani Ukrainanıñ demokrat yoluna qarşı engel olmamaq içün, qarşı çıqmamaq içün, işte men de deyim şimdi Ukraina, ebet, biz Ukrainanıñ demokratik yolunı desteklemek kerekmiz, doğrumı? O bizge de elverişli, %100, amma Qaysı yerde bu sıñırlar Ukrainanıñ demokratik yoluna qarşı çıqmamaq ve öz iradelerimizge yetişmek ve öz qıymetlerimizni qorçalamaq, qaysı yerde bu toqta bite, qaysı yerde biri bite, başqası başlay? Onı añlamağa zor, menimce. Bu pek yahşı bir sual. Oğa cevap bermek içün ilk, ilk evelâ biz, biz öz em em haqlarımıznı, em de menfaatlarımıznı tayin etmek kerekmiz. Mına ne tür şeylerni bizim biz isteymiz, çünki o bizim aqqımız, bir, ve ekinciden, çünki bizge o faydalı olar, yani bizim menfaatlarımız. Ve kerçekten de bu aqta bir munaqaşa keçirmek kerek. Biz bugün de bugün, doğrusını aytqanda, Qırımtatarlarnıñ içinde aman-aman laf etmeymiz demeye mülkün. Belki men onı qaçtıram, amma mınasa kerçek meydanlarnıñ qaysı birinde biz bu şeylerni laf etemiz ve laf etip bazı qararlarğa kelemiz ve soñ o qararlarnı kerçekleştiremiz Degen bir meydanlar bugünde-bugün, doğrusını aytqanda, yoqlar, ğaliba. Biz tek Feysbukta bir-birimizni köremiz daa çoq. Bir-birimizge layk qoyamız, o, elbet, bek yahşı. Amma bütünley bir kollektiv olaraq, bir halq olaraq bizni iç bir yerge alıp barmay. Biz, biz bir-birimizge qıyın suallerni bile soramaymız. Öyle adet, adetmiz öyle, adet olaraq Öyle keldi. adetimiz, çünki işte, ne bileyim, sen. Sayğıñ yoq, ürmet köstermeysiñ ya da eger de o publiçno olsa, biz ise çoqusımız qırımtatarca pek yahşı bilmeymiz ve bazı fikirlerimizni rusça ya da ukrainaca ifade etemiz. Bunıñ soñ daa bir eksigi bar, o da ne? Bizge qarşı olğanlar, bizim duşmanlarımız da bunı köre ve sen mına böyleliknen fitne saçasıñ, e, bizim halqımıznıñ içinde. Mına böyle bir sebeplerden biz asla kerçek laflardan vazgeçtik, qayttıq, yani laf etmeymiz. Ve Dünya kongressi öyle meydanlardan birimi yoqsa yoq? Degil. Degil. Siz Dünya kongressiniñ bir de bir ispolkom degen bir şeyde İştirak etmedim, yoq, iştirak etmedim. İştirak etmediñiz, baqmadıñız? Yoq. Çarem olmadı. Men sizge, men sağa tavsiye etem bir baq. Bek meraqlı bir şey. Öyle bir meraqlı ki, yani aynı şeylerni bazı bir üç-dört kere laf eteler. Belli bir qararlarğa kelgen soñ bazı qararlarnı ya unutalar, ya da kerçekleşmege istemeyler. Doğrusını aytqanda, yahşı çalışqan, sağlam çalışqan bir şey degil. Şimdi iç meselemizge kelsek, bu da sır degil, açıqtan qonuşayıq. Bir qaç taqım bar, bugünki bile mında qıtadaki Milliy Mecliste bir, işte, Refat bey Çubarov Meclis reisiniñ taqımı var, onıñ etrafında bir, oña rekabetke çıqqan, menimce, Ahtem Çiygoz var, bir de gençlerden, yani Qurultay Azası Rustem Umerovnıñ onıñ taqımı var. Mına, eñ azından üç taqım mında var, doğrumı? Ayrıca desek, añlap olamayım, mına Eskender Bariyev, faal çalışqan Eskender Bariyev var, ayrı bir... O da gençlerden. O da, o da o nesilden, Rustem Umerovnıñ nesilinden, biraz büyükçe, ğaliba, tanımasam. Üç-dört taqım var. Şimdi bu taqımlardaki rekabet Bu faydalı bir şeymi, bundan bir şey çıqacaq kibimi, yoqsa bu iç iç fitnelermi? Şimdi baqıñız, pek güzel bir sual, ne içün? Çünki baqıñız, biz şimdi institut deymiz, e, bizim milliy institutlarımız bar. İnstitutların birinci alametleri nedir? Qurallar. Yani nasıl qurallarnen o institutler çalışa, e? Mına bugün de bugün O qurallar belli degil. Yani, çünki farqlı şekiller bar. Bar, ne, meselâ, bipartisan, yani dvupartiynıy sistema, qayda eger sen muallifette olsañ, sen, yani, kerçekten de keskin, açıq-açıqtan tenqit etesiñ, ne ola, naz ola ve ilâhre. Bar Mnogopartiynaya sistema. Mnogopartiynıy, no, sistema içinde bar, yani, nemeler, işte, konsotsiativnıy sistema, anda bütün qararlarnı nasıl olsa çoqluqnen qabul etmege tırışalar. Ya da bar koalitsionnıy sistema, anda bir koalitsiya quruldımı, onıñ içine kirmegenler mualefetteler ve olar Tenqit eteler, o akimiyet ne yapsa, işte onı tenqit eteler. Menim sualim saña, bizde bugün-de-bugün qaysı bir sistema bizde çalışa? Mence, men şimdi cevabını bererim qaysı bir sistema olğanı, amma bizde ğaliba Çan Hahov bar, bir Ahtem, Ahtem bey Çiygoz. Hayırlı aqşamlar, Ahtem bey. İşitesizmi? Sayğılı dostlar! Telefon açqan sebebim, der edim ki, böyle müim meseleler köteresiz, amma, Arsen dostum, bir böyle bölip-bölip özü fikirleriñ er, er bu yönetişlerniñ etrafında aytsañ da yahşı olur. Er şeyni bir qazanğa taşlap da, qavurmağa tırışmañ, faydası olmaycaq. Mına, birinciden, Ukrainanıñ halqı bar. Onıñ çoqluğı, Allağa şükür, bu senelerce bizge yardımcı olmağa tırışa. Akimiyet ayrı bar, bu da deñişti ve deñişmeler, yazıq ki, çoq bir problemler çıqardı. Prezident saylavları oldı. Bu deñişmeler de bayağı bizge şimdi şübeler doğurttı. Ondan ğayrı parlament bar. Ebet, tırışamız, bir qaç. qaç dene, altı, yedi dene böyle postanovleniye bile bu Qırımnen bağlı keçirmeye tırıştıq. Demek, bizim anda Qırım, Qırımın meselesi çıqqanda tarafdaşlıqlarımız pek yüzden ziyade var deseñ olacaq. Onıñ içün bu meselen, şimdi eñ müim, eñ, eñ, eñ kerekli bizge olğan bu bizim qanunlarımıznı keçirmek içün Az ol, nazaytiler, çıqaran, aytqan sözleriñizniñ dışını paytın. Al, bizge yahşı baqqan, qol tutacaq insanlar, küçler. Tatarca qonuşamız, amma onıñ tercimesi de bar. Kitabnı bölip-bölip, ona baqıp, cevapları cemaatımız işitse yahşı olur. Ve ayrı içteki meselelerimiz bar. Epimiz añlayıq ki, bugünde bu değişmeler içimizde borçlu olma. Men de, bilesiz, çoq kritikanen çıqam bu işige. Amma onı etrafında problema olaraq degil de, onı nas yolu bar çezmek içün, onı etrafında siz yaşsız, qonuşsañız, em milletke, em bizge de bir faydalı olur. Amma problemanıñ olğanı biz epimiz bilemiz. Sağ oluñ. Sağ oluñız, Ahtem bey Çiygoz, Meclis reisiniñ muavini böyle bir çıqışta bulundı. Sen, sualniñ qaysı bir sistema, bipartiyalı sistemasımı, koalitsion sistemasımı, qaysı biri sistemanıñ, qırımtatarca aytqanda, Türkiyedeki baqqan semetdeşlerimiz añlamaz, çoq partili, fırqalı sistemamı, yani muhalifet, iqtidar sistemasımı, qaysı bir sistemanıñ bizim Mecliste bugün kerçekleşe? Menimce, bir kimseniñ canı ağırmasın, bugün Mustafa ağa Cemilevniñ soñ sözü sistemasıdır, menimce. Yani böyle biraz yarı hanlıq sisteması. Ne qadar meclis reisi de olsa, kimseniñ canı ağırmasın, muavinler de olsa, farqlı gruppalar da olsa, soñ söz, yanılmasam, Belki 2014-ke işğalge qadar, bu bir saylavlar keçken soñ ve Refat beyniñ qazanmasınen, belki bu eki eki fırqalı sistemağa oşacaq kibi edi. Çünki bir parçası işte Refat bey beyniñ yanında toplaşqanda, azınlıq da azınlıq, bir küçlü azınlıq, emen-emen yarısına qadar Remzi İlyasovnıñ etrafında birleşken edi. Ve kimse onı saqlamay, bugünki bile Mında qıtadaki olğan Meclis reisiniñ eñ azından ekisi, mına Remzi İlyasovnıñ yanında edi o vaqıtları. Böyle eki eki fırqalı sistemağa oşacaq edi, amma soñ işğalden soñ kene qayttıq, Mustafa Cemilev hanlıq sistemasına qayttıq demek mümkün, yañılmasam. Bilmem, qatılasızmı, qoşulasızmı bu cevapqa, yoqmı? Cevap sizden aslında, qaysı sistema bizde. Belki de öyle, bilmeyim. Mında kerçekten de mınasa açıq bir, yani qolay-qolay sade bir cevap yoq. Çünki eger olsa edi, biz epimiz onı biler edik, ğaliba. Amma bugüne-bugün mına bu qurallar, olar biraz, doğrusını aytqanda, açıq ve belli degil. Çünki bütün, bir çoq şey bizde Nasıl aytayım, şaatlar olmağan yerlerde laf etile ve biz o o yerde olmasaq, o arada biz bilmeymiz bile, ne içün o qararlar mına böyle alındı. Ğaliba, seniñ aytqanıñ büyük bir qısmı kerçekten de öyle doğrudır. Aynı vaqıtta, mınasa, Milliy Mecliste asla küç yoq ve olar iç bir qarar almaylar, oğa da oşamay. Belki de bizge bir vaqıt kele, yavaş-yavaş mına bu şeylerge de cevap ne bermege, yani eger de bizler, qırımtatarlar, mına böyle bir kördik, baqtıq, bizde krizisnıy mına bu vaqıtlar, olar bizde sıq-sıq, yani bizge rast kele. Ve krizisnıy vaqıtları, o belli bir şey, ne prezidentskiy sistemalar, olar biraz daa da, daa da effektivler. Çünki bir adam bar, qaysı birini qararlarnı ala, soñ o qararları içün Onı parlamenti onı esabatqa, cevapqa çağıra. Mına ne içün öyle qarar aldıñ, naz oldı, mına bu yañlış oldı, şu yañlış oldı. Amma nasıl da olsa belli noqtada, kerek olğanda tez qararnı almağa o adam özü o qararlarnı ala. Belki de Bizge kerçek şimdilik tanımağa ve şimdi mına bu, mına bu basamaqlarda tanımağa ki, biz, bizge daa yahşı, daa ne, kerçekten de daa yaraşqan. Tek adam Ve sisteması. kerçekten de çalışqan, e, tek adam ne, sisteması, o da nasıl, yani ne, prezident sisteması. Biz oğa nas istesek, öyle de aytayıq, cumhurbaşqanmı, ne, prezidentmi, lidermi, yolbaşçımı, e, er angi söz olsa olsun. Yani manası nede? Bir adam bizim yapqan areketlerimiz içün qarar ala. Amma, amma nasıl da olsa, aynı vaqıtta belli bir kollegialnıy bir organ yanında olmaq kerek, ayrı bir mandatnen, yani o da saylanğan bir organ olmaq mecbur ki, soñ bu adamnı cevapqa çağırsın. Neler oldı, naz oldı velâhre ve saire. O organda, belki de oğa qol tutqanlarnıñ sayısı çoqluqta olacaq, olar pek keskin onı soramazlar. Belki de mualifet çoqluqta olacaq, olar onı cevapqa çağıracaqlar. Amma bütün mına bu munasebetlerni tsivilizovanıy bir şekilge keçirmege kerek. Kerçekten de kerek. Çünki, çünki bugün de bugün biz Biz deymiz, milliy institutlar aynı vaqıtta qurallarnı bile, esas, fundamental, biz şimdi laf etken şeyler, olar pek esas şeyler, pek sade, fundamental şeyler, nasıl etip çalışqanını mına biz ekimiz şimdi ne tayin etip olamaymız. Baq, bir taraftan, eskiden endi olıp keçken, 30 yıl keçti aradan, işte meclis ve yerli meclislerniñ çalışqanınen beraber, yani öz milliy sistemanıñ çalışqanı, tam 30 yıl olacaq, doğrumı, avgustta, 91-den başlap. Bu, buna oşağan, biraz oşağan işğalden evel, 2006-yedi seneleri saylavlar edi, yerli Qırımnıñ saylavları, o vaqıtta işte bu Yuşçenkonen aralar Biraz bozulğan vaqıt, amma tışqa çıqmadı, belli olmadı. Amma köründi ki, artıq Meclis bir çoq milliy arekette olğan şeylerde endi tesir etip olamağanı kibi körünmege başladı ve bir çoq insanlar, qırımtatarları Meclisniñ tışında bir çoq fırqalarğa, partiyalarğa kettiler, doğrumı, aqlında ve Meclisniñ cedveli de o vaqıtta işte yüzde, yüzdelerni baqqanda tüşmege başladı, yani %12, on üç alğanda %5-ke, altığa Zornen çıqmağa başladı. Bu 2002, 2006, yedi seneleri kibi oldı. Ebet, bu 2013-niñ saylavları, bütün halqnıñ saylavları ve işğaldeki, yani böyle tik duruş biraz Meclisniñ etrafında kene de milletni topladı. Şimdi kene böyle bir aldamız. Meclis sankidir tesir etmegeni kibi bir çoq biz köremiz, yani keçken saylavlarda bile endi insanlar farqlı-farqlı partiyalarğa çıqtı. Şimdi bugün saylavlar keçse, menimce, biz daa ziyade körerik qırımtatarlarnı farqlı-farqlı partiyalarda. Onıñ içün şimdi milliy mandat alması meselesine kelgende, bu milliy mandatnı nasıl alacağımıznı işitmege isteyim. Çünki biz başında laf ettik, saylavlarnıñ keçirilmesi nasıl etip o zaman milliy mandat qazanılacaq bugündeki vaziyette? Birinciden böyle bir şey aytayım, bizim adamlarımız çeşit türlü fırqalarğa qoşulğanları, zaten qoşulğanları ve qoşulacaqları, bu normal bir şey. Oğa asla ondan Buna alışmaq kerek ne saqınmaq kerek, ne bir şey, oğa alışmaq kerek, bu normal bir şey. Bizge tek tanımaq kerek ki, anda ketken adamlar, olar, daa bir kere aytayım, halqımıznı bütünley temsil etmeyler. Olar özlerini temsil eteler ve olarğa rey bergen vatandaşlarını. Anda olarnıñ içinde qırımtatarları da bar, ukrainler de bar. Er kes, vatandaşlar bar. Evet. O bir. Ekinciden, bizim halqımıznı kim temsil ete? Milliy organlarımız. Şimdilik bu Qurultay ve Meclis, amma kerçekten de, ğaliba, onı da biraz rekontseptualizirovat, yani biraz başqaca tüşünip, başqa cevap bermege belki de lâyıqtır, çünki kerçek sheması biraz başqaca çalışa. Mına bu milliy organlarımız, olar bizni temsil eteler. Nasıl ne temsil eteler? Bizden, yani halqtan mandat alıp. Bu, bu mandat nasıl alına? Pek qolay, saylavlar. Bu saylavlarnı kerçekten de keçirmek kerek, menimcesine. Ne içün? Çünki biz bir halqmız. Onı pek öyle siyasiyleştirmek ve, ve kerginleştirmek belki de kerekmey. Demege kerek ki, Qurultay nasıl da nasıl da olsa bar. Qurultaynı Ukraina yasaq etmedi, Rusiye ise qısmet olsa oğa qarşı çıqmaz, çünki o da onı yasaq etmedi. Qurultay saylavlarına keliñiz qoşulayıq ve Qurultayda, yani Qurultayğa delegatlarnı saylayıq, siyasiy yaşayışımız Biraz devam etsin. Çünki eger biz böyle ketişatnen daa bir daa bir qaç yıl öyle ne öyle yaşasaq, iç bir şey deñiştirmesek, men baqam körem, Qırımdakilerde de yañı fikirler yoq. Biz qıtadakiler, eger de şimdi mına bu meselede initsiativa köstermesek, Qırımdan bir şeyler çıqacaq da, bir şeyler güllecek de beklemege kerekmey, çünki anda bir, yani belli bir vaziyet bar. Evelge keçirmek mümkünmi bu saylav meselesini, Qurultay saylav meselesini? Menimcesine mümkün, ebet. Yani çeşit türlü usullarnen onı tüşünip, onı bir kün ilân etmek kerek ve onı ne keçirmek kerek. Eger ise bazı küçler oğa qarşı çıqsa, o da belli olacaq. Yani demek ki. Yani teşkil etecek insanlar tapılmasa ne yapacağımız? Meselâ, baqayıq, mına Saq meclisi Kibi eskiden, yani o, bütünley Saq Meclisiniñ temsilcileri Rusiye akimiyetiniñ yanında oldı, doğrumı? Milliy areketten qoptı demek mümkün, yani Meclis, Qurultay areketinden. Şimdi Meclisni bile hatırlamasaq, Meclis yasaqlanğan bir organdır, doğrumı? Yani tek Qurultaynı qabul etsek, kim yerlerde, yani rayonlarda, şeerlerde, köylerde temsil bunıñ Yapıp olacaq insanlar tapılmazsa bile, o, bu mesele de vardır. Bu, bunı kerçekten açıqtan laf etmek kerek. İnsanlar qorqu altındalar. Qorqu altındalar, amma aynı vaqıtta, mına keliñiz, öyle bir şey tanıyıq, çeşit türlü, çeşit türlü usullar bar, e, nasıl olsa, onlayn, soñ poçta bar, soñ belkim de başqa usullarnı öyle bir tapmağa mümkün olar ki, Adamlar reylerini doğru-direkt berecekler ve o reyler qabul etilecek doğru-direkt, yani yerli meclislernen degil, yani o bağlı olmacaq. Ne içün müim? Çünki eger biz şimdi bunı canlandırmasaq, demek biz, yani Qırımda iç bir şey olmacaq, mında Ukrainada bizler Ukrainanıñ iç siyasetinen meşğul olıp, öz aqlarımıznı, menfaatlarımıznı nasıl etip qorçalacağımıznı ve ve kerçekten de ve ve kerçekten de mına bu oğrunda ne körüşecegimizni, doğrusını aytqanda, endi körmeycemiz. Yahşı, şimdi tanısa, belki bir küçücük avantürağa oşasa bile, yani bir zor avantürağa, amma o olsun desek, saylavlar keçirilsin, Qırımda Qurultay saylansın, bu qararnı ahır-soñu kim almaq kerek? Bugünki Meclis alacaqmı bu qararnı? Bugünki Meclis. Bugünki Meclisniñ bu qararnı alması içün ne yapmaq kerek? Bugünki Meclis, yarınki Meclis er vaqıt halqnıñ talabına cevapkâr olacaq, cevabını berecek. Yani eger halqnıñ talabı olsa ki, keliñiz, canlandırayıq bizim siyasiy yaşayışımıznı, keliñiz, bir baqayıq soñki bir qaç yıl içinde neler yapıldı, neler yapılmadı ve yañıdan bir baqayıq nasıl etip bizge devam etmek kerek olğanını, Milliy Meclis buğa cevap bermemek mülkün degil. O buğa cevap berecek nasıl olsa. Amma eger öyle de devam edecek olsaq, öyle tınç, sakin, sanki bir şey olmağan, sanki bizde bizde episi yahşı, bütün aqlarımız bar, tilimiz gülliy, yaşlarımız milliy kimligini tanıylar, bileler, biz kültürimizni saqlaymız, milliy hatıralarımıznı saqlaymız, kelecegimizni quramız. Eger de sanki de bizde er bir mına bu ceette er bir sağlam olğandayın bir şey yapmasaq, talap etmesek, elbette Milliy Meclis iç bir qarar almaz. 91-de bu birinci Qurultay keçirilgende, ekinci deyik biz Qurultay, amma Qurultaynıñ canlandırmasından soñra ilk sefer avgust ayında edi ğaliba, daa sovetler dağılmağan edi ve İlk mecliste vatandaşlıqlarına baqmadan, çünki vatandaşlıq yoq edi, Rusiyeden de Valeriy Vozgrin edi, bar edi rametli, Özbekistandan da azalar bar edi, Türkiyeden de yañılmasam. Soñra bu biraz deñişti, tek Ukraina vatandaşları saylap ola, saylana. Şimdi bu sistema öyle qalmaq kerekmi, yoqsa yañı Qurultayda bütün qırımtatar halqı, Yani vatandaşlığına baqmadan, siz bu saylavlarda iştirak qazanmaq kerekmi? Bu aqta ne tüşünesiz? Yahşı bir sual. Teoretik olaraq, Ukraina vatandaşları olmaq kerek, çünki eger bizler soñ bu organlar Ukraina qanunlar boyunca tanılsın dep ve Ukrainanıñ Ukraina devletinen devleti içinde bazı munasebetlerge kirsin dep Ukraina vatandaşları olmaq kerek. Amma eger de baqışımız biraz başqaca olsa, biraz kence de olmaq mülkün. Bu açıq bir sual. Cevabını bilmeyim şimdilik. Onı tüşünmek kerek, laf etmek kerek. Özüñizni köresiñizmi qaysı bir siyasiy taqımda, milliy organlarnıñ içinde yoqsa yoq? Men özümi bir qırımtatarı olaraq körem. Bir çoq şeylerni tüşünemiz, laf etemiz dostlarımıznen. Bazı fikirlerimnen paylaşam. Eger halqımızğa meraqlı olsa, Şimdilik bu qadar. İç milliy areket içinde, yani Meclis içindeki taqımlarnı da işte muzakere etmege tırıştım. İç bir fikir demediñiz. Eñ azından üç-dört taqımnı siz de tanıysız, yani o taqımlarnı. Bu taqımlar beraber çalışacaq kibimi? Yani bular şimdilik böyle bir qarar alabilecek kibimi bu taqımlar, yoqsa Menfaatlar ayrı-ayrı bu taqımlarnıñ içinde. Yani ayttım, Refat Çubarovnıñ taqımı bar, Ahtem Çiygoz bar, Eskender Bariyev bar, Rustem Umerov bar. Bilmem, belki başqa taqımlar da bardır. Men sizge böyle aytayım, bizge öyle bir qurallarnı qurmaq kerek ki, ve talap etmek kerek ki, anda taqımlar olsa bile, olarnıñ bar olması konstruktiv ve effektiv bir işke yol açsınlar. Şimdilik bu taqımlar bar olğanı konstruktiv bir işke yol açalarmı yoqmı, bilmeyim. Onı bir olardan soramaq kerek, menimcesine. Ve biz şimdi razı olsaq, razısızmı, öyle de añlamadım. Tek adam sistema alâ daa qalğanı içün, belkim bu qararnı da, saylavlar qararını da tek adam qabul etmek kerek. Belki de. Belki de. Belki de, amma onı biraz daa da tertipli bir nizamnen onı yapayıq. Yani bir qarar alınsın ki, Milliy Meclisten mına bir adam bu qararnı alsın dep, velâhre ve saire. Yani biraz qurallarnı çalıştırayıq, eñ azından bir baqayıq, nasıl etip çalışa. E? Bunıñ bir çoq yahşı neticeleri olmaq Mülkün, yani kerçekten de, eger biz bu qurallarnı, nizamnı, tertipni qurıp ta başlasaq, mına bugün de bugün, yarın-öbürs kün bunıñ yahşı neticelerini köre bilemiz. Şimdilik bizde qural, qurallar olmağanda ve kimse bir şey añlamağanda, biz ögge kerçekten de areket etmek yolumız biraz qıyıncaraq kele. Çoq sağ oluñız. Arsen Jumadilov bu efirde iştirak etti ve añlağanımızğa köre, onıñ esas fikri milliy milletni temsil etkenler ve siyasiy Fırqalardan, Ukraina siyasiy yaşayışından iştirak etkenler ayırılmaq kerekler, bu ayrı eki yoldır. Ekincisi, Milliy Qurultaynıñ saylavlarını keçirmek kerek ve Qırımda Rusiye akimiyeti tarafından bile Qurultay yasaqlanmağanı içün bu saylavlarnı yaqın vaqıtta teşkil etip keçirmek ve yañı mandatnı qazanmaq kerektir. Doğru añladım fikirleriñizni. Çoq sağ oluñız. Qalıñ sağ, Erdem.